Aziya 1 tarík Julai, toi last 24 hours or fura international or update ore ekka gorí sai. Toi foila first hóbor aiccé de Venezuela ttún. Venezuela r mazé ehón fura decór mazé asmanor mazé ekkuare aga gura lal ói giyói. Ottún onora zin monzor ókkol dekór, iín ehón Venezuela ttún aiyér de monzor ókkol. Héçe earthquake ói baade ehón fura asmanor mazé ekkuare endilla kalar ói giyói diya. Iín kiyólla óiye aijjó scientist ókkolor dón hoi no fari. Toi onora ki bafo, iín ki hoddúr lager? Toi Venezuelar earthquake íbar mazé aij foijjonto hodún manúic mori giyói de yían confirm report aiccé. 1943 zon lóti manúic already mori giyói. Aij foijjonto éçe manúic ókkol tuat asé. Aijjó zedún manúic niki malba ókkolor tole góli tákkil earthquake íbar mazé moriyóre, iínoré aijjó confirm beggúnoré rescue gorí no fari. Aijjó maincóre rescue gorát asé. Arekkán shocking news aiccé de Europe ottún. Ehón Europe or mazé zedún niki Europe or dec ókkol asé, zen niki France asé, Italy asé, Germany asé, Spain asé, dec iínor mazé ehón endilla gorom forer, endilla gorom forer. Éçe rastar mazé gari ókkol tíya gorer ze iín foijjonto melting ói zargói, iín foijjonto direct milai zargói. Rasta ziín asé, éçe ziín duna diye, iín foijjonto unai zargói. Endilla gorí heat wave aiccé ehón Europe or mazé. Éçe manúic ókkole rastattún direct sandal loiyóre háñçi foijjonto no farer, endilla gorom ói giyói de. Zoise manúic háitte hoilé dón sandal direct unaiyóre rasta loiyóre lagi zargói. Endilla foijjonto heat wave forer. Toi scientist ókkole hoódde heat wave ibá Europe or mazé fottí ek bosór ek bosór aiyé, kintu endilla hora gorí honókte no aiyé bóli. Toi heat wave ibá 2 hafta foijjonto táibo bóli hoór. Toi ehón Europe or mazé zedún niki ciz ókkol asé, iín direct goromor zoriya unai unai zargói. Ar Europe or mazé zedún niki ciz ókkol banaiyé engineer ókkole, zedotikka ciz eriya gari banaiyé, rasta banaiyé, iín beggín banaiyé de 30 digiri goromoré sói fare de endilla gorí banaiyé de. Toi ehón foredde hoddúr 42 digiri foijjonto. Europe or mazé 42 digiri gorom honókte no fore. Toi yíanor karone zedún niki engineer ókkole ciz ókkol banail iín asté asté milai zargói direct. Uçe Indiar mazé yó ziín musolman ókkol asé, iínoré ódode Indiar hókumote zalat dóijje. Toi goto hailla ziyán Indiar mazé Gujarat hoiyóre asé, yíanor mazé ekkán beci furana mosjid, yíanoré Indiar hókumote honó notice adiya ziín hátiyar asé, JCB asé, iín loiyóre mosjid ekkánoré ekkuare báñgi félaiye. Onora ziyán ottún mosjid báñgi félaidde dekór, yían óilde Indiar Gujarat ziyán asé, yíanor mazé Indiar hókumote mosjid yíanoré ekkuare demolish gorí félaidde. Toi ehón Indiar mazé yó ódode Indiar hókumote musolman ókkoloré zalat dóijje. Arek dhákottún Iranor hóbor saito sailé, Iranor mazé zibá IAEA asé, íbaye Iranor ziín nuclear site ókkol asé, iínoré investigate goríbo endilla hoiyóre Amerikaye ze ekkán agree óil, Amerikaye ze ekkán hoil, yíanoré Irane reject gorí félaiye. Toi Irane hoiyé de, añárar ziín nuclear site asé, iínor mazé hoddúr foijjonto damage óiye de, hoddúr foijjonto nuksan óiye de, iín honókiye investigate gorí no faribó, Iranor mazé góliyóre añárar nuclear site ore honókiye mani talac gorí no faribó. Endilla hoiyóre Iranottú ekkán boyan aiccé. Toi ehón Iran edde Amerikar mazé endilla soleddiya. Binna óile hámla gorí de, toi baade házinna óile boiçókot boiye. Amerikaye Iranor mazé hámla goré, Irane abar Amerikar ziín base ókkol asé, iínor mazé lotaiyóre respond goré. Toi abar házinna óile Donald Trump e statement ekkán diye, Donald Trump e tweet hodún goríyóre hoóde aziya ratiya boiçók asé. Endilla hoiyóre íte duniyaire zanai de félaiyé. Ehón Iran edde Amerikar mazé endilla soledde. Arek dhákottún añárar Ruáingar hóbor hoito sailé, zibá Bangladecór foreign minister asé, Daktor Khalilur Rahman, UN General Assemblyr new elected president, íbar torfóttu ekkán boyan aiccé de, íbaye hoiyé de, hoóde Bangladece 16 kuthi thiañ UN General Assemblyr mazé dibo, ze ekkán Ruáingar case ICJ r mazé soler Bormar hélaf, yíanoré support goríbolla, yíanoré joldi tú joldi mani hól goríbolla. Toi yíanor support or mazé Bangladece 16 kuthi foijjonto Bangla thiañ UN General Assemblyr mazé dibo. Endilla hoiyóre Daktor Khalilur Rahmane ekkán statement diye. Íba ekkán boyan diye direct UN General Assemblyr mazé. Toi yián óilde añárálla ekkán beci kúcir hóbor, Bangladecór foreign minister UN General Assemblyr president e zodi endilla gorí zodi Ruáingare support gorí zane hoilé, toi añí acá gorí de añárar Ruáingar mamala yián joldi tú joldi hól óiyore ai zaibo. Malaysiar mazé ehón dhoilla bodhilla mamala ókkol ór, héndilla Malaysiar zaga zaga zeçé Ruáingga ókkol beci asé héçe fulic gorí hoi hoi zai zai aré héndilla lis ogaira ókkol lor. Montor hítara sóiyi fulic né naki no hoó de yián aijjó honikka sóiyi gorí no zane. Zodi se tuáñre dóri se tuñí asó de eriyar mazé héndilla fulic bóri hoiyaré otóba hókumotor manúic bóri hoiyaré tuáñr héndilla document, tuáñr góror address, héndilla fon nombor mager héen hoilé tuñí hítara ki sóiyi sóiyi fulic né ar héndilla hókumotor oinno dóronor manúic né yían tuñí hítarattú saiba, hítarar zinín bazu gadi diín saiba. Zodi se tuáñttú biccác no lagedde óite gile, héndilla fulic bóri hoiyaré hítarar hín hítara dawa gorér héen hoilé, tuáñr eriyar mazé asé de dhoóñr zennán bálai fulic asé, hín guragín no, zinín dhoóñr bálai fulic asé, héçe kol gorí bade tuñí fusár gorí bade, endilla endilla zagar mazé endilla endilla duwá fulic defeçáiye né ki tuáñrar bálaittor hottú, héen hoi fusár gorí bade, zodi se hítara ói héen hoilé, tuñí hítarare tuáñr document, tuáñr fon nombor, tuáñr góror address di faribá, honó dhoora no foribó. Zodi se bálai fulic yíanottú dóri se tuáñre dóri se no héen hoiyaré dóri se zuab der héen hoilé, meherbani gorí tuáñr document wagaira, fon nombor, héndilla góror address, ze honó uggúa osinno maincór liyaré share no goijjó. Kiyólla héen hoilé Malaysiar UNHCR ottú yar age hoddin agolóttu hoi diyé de, tuáñr héndilla UNHCR or card, fon nombor, tuáñr góror address honó uggúa maincór loi share no goijjó. Kiyólla héen hoilé tuñí dóri se hín share gorór héen hoilé tuáñr uore foijjonto risk ait fare. Etolla bóli aré tuáñr document, tuáñr góror address, fon nombor honó uggúa maincór loi aré eéñte dhooriyaré fulic bóri hoiyaré share no goijjó. Zeçé ehón notun gorí aré aññí ze eriyar mazé táki héçe foijjonto ziní Rohingyar leader bóli hoiyaré ziní communityr leader ókkol asé, itarattor hottú añár eriyar mazé ziní Rohingya ókkol asé, itarare hóbor diyé de, gella haliya endilla endilla duizon fulic aibó, hítarare añárattú list wagaira ókkol diya foribó héen hoiyaré inform goijjé. Montor añára héçe no zai, kiyólla héen hoilé añára aijjó hókumotottú yó híyanor babote honó hóbor no fai, ar UNHCR ottú yó híyanor babote honó hóbor no fai. Etolla bóli aré añára bebokka manúic hodúnoré list wagaira dir héen hoilé muúmikká zaiyaré añárar ziín document wagaira ókkol asé, iínor babote ki óibo no óibo hoóde híyan honikka guarantee no dibo de hátolla bóli aré añára zaré fa taré añárar document wagaira, endilla fon nombor, góror address dir héen hoilé muúmikká hondilla hondilla mamela ókkol óibo hoóde híyan añára honikka no zani. Etolla bóli aré zodi se ze honó ki hókumotor manúic bóli hoi tuáñre dhai dhoilla bodhilla mager héen hoilé, tuñí zodi se fulicor dóite gile fulicor dhoóñr bálai fulicor mazé kol gorí baze, tuñí fusár gorí baze zodi se hítara ói héen hoilé tuñí hítarare list di faribá, dhoora no foribó. Etolla bóli aré endilla endilla mamela ókkol ekkánor mazé ódde no, fura Malaysia zaga zaga zeçé añárar bicí Rohingya ókkol asé, eçé hádesa inor. Etolla bóli aré ze honó ki héndilla fulic bóli hoi, hókumotor manúic bóli hoi, tuáñttú document, fon nombor, góror address magedde óite gile hítarar uniform hín check gorí saiba. Ar zodi se hítarare biccác no lagedde óite gile, zodi se tuáñr eriyar mazé dhoóñr bálai fulic asé de óite gile, héçe kol gorí baze tuñí fusár goríba, tuáñr eriyar namman hoiyaré endilla endilla tuáñrar héntu duwá manúic defeçáiye né ki héen hoi fusár gorí baze, zodi se hítara ói héen hoódde óite gile tuñí diyó, zodi se no héen hoódde óite gile meherbani gorí tuáñr document honikkar héçe no diyó. Kiyólla héen hoilé aijjó Malaysiar hókumotottú, ze honó dóronor hókumotottú yíanor babote kessú no hoó, ar UNHCR ottú yó añáráre híyanor babote kessú no hoó. Etolla bóli aré hítarar ejazot sára añára ze honó kiyóre héndilla fulic bóli hoi, héndilla oinno dóronor hókumot bóli hoi dawa gorí aré añárar document wagaira magedde óite gile añárattú no don sa. Ar tuáñra beggúne iínottú húciyar ói táiyo. Kiyólla héen hoilé muúmikká híin loi zaiyaré hítara ki goríbo no goríbo hoóde híyan aijjó honikka no zane.